Para iti balitang espesyal, imuli iti tuktok ti Empire State Building iti New York City dagiti agayan ayat, tapno may ragawag iti mensahe para iti nainlubungan a kapya babaen ti may nga dakkel a banner nga adda nakasurat nga when the power of love beats, the love of power, the world knows peace. Nakasuot iti nangisit dagiti duwa kabayatan nga compete da iti antena Spire iti pasdek nga adda iti nasurok kumurang 1,454 a kadapan wenno 443 a metro iti kangato na. Saan pa nga amo dagiti otoridad no asinuda kenno kasanuda ang nakagting iti delikado a paset iti pasdek. Kabayatan iti panagbabada iti antena structure, makita iti video nagparintumeng ti may sa kadakwada nga arig na agbalin nga marriage proposal sakbay iti panagin narakop ken panagbinnisito da. Detan ti balitang espesyal ti Bombo ni Senbios, siak ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information basta radyo. Bombo!